Yes, my dear. I'm back again with a brand new video. Video kevanve ta arje dingpiklo, lapusi lam kaningje ta tini thurang lo bonlo. To, ajat seta try dana. Bihek angko ke lake nangpisolo, nangpangridetpo, katpon junuipo atum dopik. Seta non thedung apor an abangke nangkepuji kali, nemek pen ta langthutdet dana pusi kamatha thulo. Nangpu abang dodo ave. Jongsi nangpu abang ave putangte lapuson lo klem nangpo. Lo chelang un, fail det na pu alam matha nangnelo. Line chomani tunu, nang mahang sandal abang dokok na pu alam matha nangnelo. Chobor post dano. Mo aphi nangning aduk dokok-i pu abang matha nangnelo. तेरे पास कोई और रास्ता है? Itum a-topic abang akai lo konane anching dat chor. Lapusi, come back to the topic. Pini neli labangso video pen inut amonit aphan reply ponji. The Secret Life of. Reply pelo pulo, seta langtha. The Secret Life of pu YouTuber along ke remdundetlo bo kawa. Pilo kawa ke. Nangta non ke dojoi le. Remri, nangtum remhong na pu matha nangne. Athe, sinkong ke masap so kengkam aphi kachirui ke, kekatji aphan kali. Chok dei, alang kopisi kaningje ma, let's see. Non malom le busy ong masi video abang vanlong dera ra lo. Ne bang kedo konat ne, ne ning kedo konat ne. Enough, enough, enough. Let's see, let's see. Kosonsi festival along ahut kechodut labangso labangpi a. Negative viral puke lapuson helo ko, The Secret Life. Athe lake kaheno dak ajan pinak, lapusi nangtum le upload pidun thudet pu tangte katherak nang atum ke anhuti therak tu nangkok. Langtha, Kiara ke kaheno akam le kachoklem kali, sitame chethang-ilo. Neli judung pen abangke thang akaheno ta ave. Lapen nang, nelitum anut anut aphan nangkapavek pon ke nangli views kachorek ma pusi neli mathadetlo. The Secret Life. Kadokave a-YouTubers atum anta views aphansi keklemlo he. Sitame nangli abang secret thupik amat. Neli video jongsi 15, under 15 atum langlo putangte, arloso tame pinso tame osomar atum langlo putangte, lason nangji. Lake immature mate osomar aphan kalidet ke. Nangli ta chiniji, osomar aphan phone pi-o nangne pu alam abangke. Nangli channel a-videos a-content abangke 16 minus atum asi focus dam rong le. Hadak komane neli YouTube channel nang-hack detlo. Tame non abangke neli chirikuar lo. Kosonsi lapu-an a-secret a-YouTube channel he abangke hack det mati. Mate ka-secret thu ong tong longle chipip chok ma. Relax and take notes while I take tokes. Nang methang aphan thekthe puji pu ahe ong amat hack amen pavor pon lok ke kali bo. Hack pu ahormu kosonlo, nangtum chinilo ma? Neli nangthan-ikpo. Random Kuru channel along. Lapu tiktik ho nangli camera off dampo. Lapu tiktik ho, lapu tiktik ho. Lasi lason abang keklem der ri dei. Akumli le kaparjap dong le del ko. Kapang ne kaphan dong del ya ta dupu. Lahai ke acting pulo. News le kethan kalidet ke ho. And remember, this is my posture trademark. Lapen laso choi vurlai chelar noi ko la arji ding onglo. Kaprek chenamo, kaprek ave pute choi pakvet aphan ke neli ahin pen ta nangrapdun thekji ho. To ko, ladak ne QR code dolo. Ladak bipedet pu tangte mo ne community post along bipo. Nang send dano. La-an abangke personal onglo bo baba. Lalo, neli ke keduk det abang pina, lapen kaita chethan bomlo. Achoi kedo tiko, bangni bangthom ave. La-an pensi chepador pon bomlo. Lapen, lapusi do bomlo. Lasonsi hala lunsepo Binong Timung kelo lason. Sodak sek-ik kebujong he, ningding pen le ili donang, jongsi dihi non kedorde, arnisi mo plengji kemang. Lapu jo. Lapen mo arloso le chingki, arloso le vandet seta mo halaso ke akaprek alun si lunpo. Mo halaso ahut kelunji alun abangke. Bang bang ason ra ne nangchak thekthe, sining achiklo longso ne nangvanpidetji puke. Ne dogok pusita, I'm fine and I'm happy. Nangli video along ke ingnek meme ason ave ko. Neli nangli YouTube channel alongsi kangnek apak apak puke kali ko. Ingho abang e lapu ho. Nangli inutvet kangnek ne chot ke thang alam ave, angkon aphan ingnek vek nangji pu nangtoi te. Nangli inut le ingnek ne det seta kangnek atum dopiklang ho. सारी उम्र मैं जो कर्जा बढ़िया रे। Ingho abang e lapu ho. Ta ining arlo pen abangsi kangnek nekpo menang nangtum ta. Athai ingnek ne ta chok, nangning arlo le ingnek ne ta choklo. Athak abang jong hele nang sorsa seta nangning arlo abang kanghon dolo te choklo. Bang alun atu nangkoklo mati ko. Ajolote ne piso nangkanghon. Seta latum anerlo ta chingchek pikji. Kiara aphan jongsi nangli pareji pulo tangte, at least phone an ke kordai tame mati ko babu, nang ta kepareji pute social media along pachethang phone ta ai nanglelo kepa. Nang kapare ke hitheng phlak pasi kachingki-i pu ma jongte. Bang ta madu ta social media along kam klem pute kachethang nangji aphansi klemlo. Nang ta lo bo. Isivet lo ji pura nelo, ne ta lo. Mathatha sot kuru ke hai, nangli sikai si bak pajirlok pulo ma. Neli Nangli neliphan homak sikai si bak nangpajirlok do mante. Lason nangpu are. Tangte YouTube along ke chapri a-app pu nangpo ma, lapen ke Facebook along ta chapri a-app pulo ma. Konat a-angle pensi ladak Sigma Males a-meme keshoot mati. Alam kaningje si ningje joijoi le, that, klem tha baret. Ladak nang komat aphansi Sigma kachepaklanglo? Nephan ta nangpaklang ma, mate YouTube aphanlo? Alam kaningje ateng pulo tangte YouTube aphan ibon. Thekthe klem tha ko ho. Mo yang nang YouTube channel ban det pulo. Dunde nangli ma sap sebe nangkejok thot pi pota nangli video nangchebonda dun seset la. Kiara puchot ke kalilo, komat mat aphansi ne ke-roast ma, alangtum nephan nangka-reply pulote thang alam ave. Seta nang pen ke lapu-an bak ta kacherap ave ke ho. Lata nangke-roast pame le puta kali, kopi pi tong nangkepu ne. Video hala Arvinas Vlog pu Facebook account along search non tiko. Ko-an. Lasi halaso ahut ahokpet alam abang ke lapulo Arvinas Vlogs kali. Arvinas Vlogs. Malomso aphan chaji ma ko. Pini ingnek ida ta penap ta ingnek mo dolang. Pini ingnek ida ta penap ta ingnek mo dolang. Jo, malomso ingnek inang po ha. Lake a-video ingnek meme apotsi arnivang ta ingnek ver abang dokoklo. Lapu le pu aji le pu tangte nangli ke 1 million views pu he ko, kechengsi video along ketok ke. Nang school college kedun apor ahut malomso bak school ahem aro dodun pu asonte chiniji. Ladak ne tokpon le videos over 1 million plus views pu. Neli video nanglangdun non pu ke lahelo. Dak jongsi speed bikok le pu tangte neli ka-edit apor speed bikok le pu tangte thumbnail, title. Nangli lam kaningje tong kanglenlo ma, mate nangli ka-record-i a-camera abang tong slow motion camera pinaklo. Lale nang ka-edit apor ahut speed pinangset ke. Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Lasi speed lapen slow motion lahai ta video ka-edit skill charli tha. Netong editing skill kave ma, nangtong editing kacharli nangji ma. Let the audience decide. I will pin the comment. Alang methang video along pin comment ta do. Sot guru. Sot joker. La konat pensi rhyming mati. Langtha, ne kesemar apor abang. Ko-an lo ne keme. Di, The Secret Life. Na, na, na. The Secret Life. Now, that's it for today. I hope you guys enjoy it.